Merhabalar. Matematik defteri kullanırken dikkat etmemiz gereken noktayı ben size anlatmaya çalışacağım. Sayıları bir kare içine sığdırmaya çalışıyoruz. Bunun sebebi işlem yaparken, toplama çıkarma ya da diğer işlemleri yaparken sayıların alt alta gelmesini sağlamak. Bunu unutmayalım lütfen. Ben 20'ye kadar yazıyorum. Şimdi bir toplama işlemi göstereyim size. 2 artıyı şuraya yazıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. 3 eşittir şuraya yazıyoruz. Her kareye bir tane işlem sığdıracak şekilde 5'i de buraya yazıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Bir tane daha yazayım ben. 4 artı 2 eşittir 6. 7 artı 3 eşittir 10. Devam edelim. 5 artı 1 eşittir 6. 3 artı 4 eşittir 7. 1 artı 3 eşittir 4 şeklinde yazıyoruz. Matematik defterinde önemli olan şey şu. Çok önemli. Sayıların yazım yönleri ve diğer işlemleri yaparken mutlaka karelere sığdırmalıyız. Çünkü o yoksa matematik defteri çok düzensiz bir şekilde gözükebilir. Çocuklarımıza bunu oturtmak için biz çalışmalar yapacağız zaten. Sizler de bu şekilde evde çalışmalara destek verirseniz çocuklarımızın defter düzenleri daha iyi olacaktır. Alt alta bir işlem göstereyim size. 3 2 daha 5 yazıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi gayet düzenli. 4 2 daha 6 7 2 daha 9 4 artı 3 eşittir 7. 2 artı 2 4 5 artı 3 8 şeklinde işlemlerimizi yapıyoruz.